Hai teman-teman semua, apa kabar dunia? Selamat pagi, siang, sore, dan malam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimanapun kalian berada, semoga dalam keadaan sehat walafiat ya teman-teman. Dan kondisi saya hari ini lagi nggak enak badan, tetapi di sini saya mau share tip yaitu tentang bagaimana mengatasi batuk yang berdahak, yang membandel ya teman-teman ya. Dan ini saya nggak enak badannya, batuknya sudah reda, oke, karena berkat ramuan ini. Di sini saya hanya rekomendasikan dua bahan yaitu jahe dan lemon. Dan bagi teman-teman, karena ini cuacanya ekstrim banget, terutama di luar negeri, di Hongkong itu ekstrim banget, kalau panas sampai hampir 40 derajat, kalau hujan itu beberapa hari hujan terus. Jadi efeknya itu ke kita-kita gitu loh, nggak sehat begitu, jadi nggak enak badan. Jadi ini videonya, saksikan. Oke teman-teman, di sini saya siapkan satu rempang jahe yang masih segar dan satu lemon yang masih fresh juga ya, dan sekitar 300 cc air. Terus kita cuci bahan-bahannya ya teman-teman. Jadi setelah dicuci, diiris tipis-tipis seperti ini, kemudian kita didihkan air tadi untuk merebus bahan-bahannya ya teman-teman ya. Masukkan semua irisan-irisan jahe dan lemon ke dalam air yang sudah mendidih ya teman-teman, seperti ini. Lalu kita rebus selama kurang lebih 20 menit atau hingga airnya tinggal 1 gelas saja. Oke teman-teman, kita tutup, kita tunggu ya. Nah, ini sudah 20 menit berlalu ya teman-teman. Udah tinggal sekitar segelas air, kita matikan kompornya. Nah, kemudian kita saring. Kalian boleh saring juga, boleh tidak. Nah, segini kita taruh di cangkir, kemudian hangat-hangat kita minum ya teman-teman ya. Insya Allah batuk kita akan sembuh ya. Tapi yang penting konsisten tiap hari gitu sampai betul-betul batuknya hilang. Karena lemon ini menghilangkan lendir ya teman-teman ya. Tapi peringatan bagi kalian yang punya sakit MAH, saya tidak merekomendasikan ramuan ini ya teman-teman, karena sakit MAH itu rentan sekali kalau minum asam. Lemon kan asam ya, sour. Jadi enggak saya rekomendasikan buat kalian yang punya sakit MAH. Oke, sekian dulu tip dari saya teman-teman ya. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.